Lekker Lingo presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Dumelang bana, Re ithuta eng kajeno? ke o re ba. Kajeno re ithuta hore nna, wena, rona, re ithuta maemedi. Hore wena kapa lona ka Senyesemane re re you. Mme hore nna ka Senyesemane re re I. Hore yena ka Senyesemane re re he ha ele e motona, mme she ha ele e motshehadi. Hore bona ka Senyesemane re re they, mme hore rona ka Senyesemane re re we. Jwale ha re sebedisa maemedi ana dipolelong, abuti re ha re re nna ke a bua ka Senyesemane. Nna ke a bua bla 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 bla. Hape ha ele moshemane re re ha re re ena wa bua ka Senyesemane. Ene o a bua. Mme ha ele ngwanana re re ha re re ena wa bua ka Senyesemane. Ene o a bua. Bonolo, ho lokile. Emisa motsotswana e re ke hlalose. Ela hloko hore ha re ngola ka puo e nngwe, mantswe a fapana. Ka Sesotho re re nna, athe ka Senyesemane re re fela I. Ka Sesotho re re wena, athe ka Senyesemane re re you. Ka Sesotho re re rona re, athe ka Senyesemane re re fela we. Ka Sesotho ho na le mantswe a mabedi, empa ka Senyesemane re sebedisa le leng fela. Wa bona hore bonolo jwang? Jwale ha re bope dipolelo ka Senyesemane. You speak. Wena o a bua. They speak. Bone ba bua. We speak. Rona re a bua. Jalo ka sebedisa maemedi ana ho bopa dipolelo. Sala hantle abuti.